Ngakhale zotsatira za chisankho zomwe ndithu ndi zosasimikizika zikuonetsa zonena kuti chipani cha Malawi Congress Party ndekutino chikupakira, makosana amenewa a mcp akuoneka ndithu kuti akupitiriza khalidwe lawo lotumiza anyamata azikwanje ndi cholinga ndithu chofuna kuvulaza anthu kapena kuononga katundu wa anthu. Tatiyeni tioneni ka video kamene ndithu kakuonetsa ma member a chipani cha utm komanso dpp amenewatu ndi ma monitors amene ndithu avulazidwa kumeneku ndi ku Lilongwe. Anthu a Malawi, ife tamenyedwa ku mavoti. Anthu akufuna kungotenga mavoti. Taonani, this is Lilongwe City, Ngwenya constituency. Kandi army yakuti inangobwera kumenya ma monitors, akutenga zichani, akutenga ma ballot boxes, zitavuta wina candidate ataba ma results. Kodi Malawi tizikhala choncho? This is Lilongwe City, Ngwenya constituency. Anthu awavulazidwa ndi army yakuti ka imene imamenya anthu osalakwa just because ndi ma monitors akuteteza voti yawo. Enanso akubwera chifukwa galimoto inali yapang'ono, nditangobweresa anthu 5, koma anthu more than 10 amene amenyedwa. Ena ndi achipani cha DPP, ena ndi achipani cha UTM. Tamenyedwa ndi MCP ndi gulu lawo la army. Kainatengedwa kuti army, unprofessional army like that one. Tifuna nkhani ipite kwina kulikonse, adziwe. Panopo tili mu Central Hospital. Tina tikuchokera ku polisi kukawale, sanatithandize a OC. Nkhani atakuidziwa kale kuti anthu awamenyedwa, koma sanafune kutithandiza. Muone, these are machani, zipyera zachani, ndi ambirimbiri. Uyu ndi mwana wamkazi wosewa akupanga apapo. Chonde tithandizeni Amalawi. Tizikhala choncho chifukwa cha mavoti? Chabwino, ndi tazimvera tokha pamenepo mmene akukambira anthu amenewa mu video imeneyi. Kumene zachitika zimenezi akuti ndithu ndi ku Ngwenya, ndi ku Ngwenya ndi ku Lilongwe ku Area 24 constituency imeneyi. Amene anali member wa nyumba ya malamulo kumeneko ndikuti ndi a Nancy Tembo kapena kuti Nabanda. Amenetu ndoti anali ndithu wa chipani cha Malawi Congress Party, tinene kuti ndi member wa chipani cha Malawi Congress Party. Nde ku dera limene likutchulidwa kuti ku Ngwenyaku ndi dera lake ndithu. Nde mmene akufotokoza kuti kunabwera anyamata ndithu oti anavala zovala za military. Nde tikudziwa kale kuti a chipani cha Malawi Congress Party ndi amene ndithu amakonda kupanga zimenezi. Posachedwapa tinaona ndithu kuti ku Mangochi anagwiranso asilikali a MDF, anagwiranso ndithu anyamata ena ake amene anavalanso zovala za makaka a MDF kufuna ndithu kuti akasokoneze chisankho kumeneko. Mwamwayi kuti anthu amenewo anagwiridwa, komano incident ya ku Lilongwe ndiona kuti anthu amenewo athawa, angomenya ndithu anthu amene afotokozera mu ka video kameneka, then ndikuthawa. Sikukhakonso, tinaonanso kuti dzulo kunachitikanso incident ngati imeneyo. Kunali ku City Center kumene ndithu kunapitanso gulu limene la zikwanje amene anakasokoneza kuti ku maofesi a NEEF. Tikukhulupirira kuti ambiri nkhani imene tinayitsatira bwino. So titha kusimikiza kunena kuti these are the kicks of dying horse. Awa ndithu a Malawi Congress Party akuluza, ndi chifukwa chake akupanga zinthu ngati zimenezi, amakakupitiriza ndithu khalidwe ngati limeneli. Kunena zoona, ku dera la ku Area 24 kumene tikuti ku Ngwenyaku kumenekuku ndithu ma members a ku dera limeneli amakhala kukamba pa zochitika zosiyanasiyana kuti amene anali phungu wa nyumba ya malamulo kumeneku amene ndithu samuvotera, komanso chipani cha Malawi Congress Party sachivotera, makaposatira ndithu kuti anthu amenewa amakanika kukwanirisa zinthu zimene amalonjeza kumeneko. Nde amanena zona kuti palibenso chifukwa choti avotere amenewa, ndipo ku dera limene lili nde kuno Malawi Congress Party isawerengere kuti ipeza kanthu kumeneko. Pamenepa umangoyenera ndithu kukhala udindo wa ma security agencies ngati MDF komanso Malawi Police Service kuti apange handle nkhani ngati zimenezizi. Komano zikuoneka kuti mmene akuzipangira handle, akuzipanga handle modekha kwambiri, akuwasekera kwambiri amene a chipani cha Malawi Congress Party kuti apitizenso khalidwe lomwe ankachita kalekale. Ndekaya ma masters awo akulamulirabe akuluakulu aku nthambi zimenezi, sitikudziwa. Komano nkhani ngati zimenezi zimene ndithu kuti adindo atengepo gawo. Mwinatu muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi. Ngati ndemangayo ilipo, mutha kutifotokozera comment section. Koma tikamapereka, tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu. Tisaiwalire kupanga like video imeneyi komanso kupanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndi chongo kuti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kupezani mosavuta.